بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, лъимер хахизабизе лъида тӀалъулеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гӀагарасе кьезе кколел расходал, ай нафакъа, гьеб жиб лъугьунарин абун борчӀиялдалъун, ай кьечӀогун хутӀиялдалъун, гъосда тӀад налъилъун, ай инсуца васасе кьезе кколеб бугонани нафакъа, яги васас инсуе гъос гъоб кьечӀин абун, босухъа гъоб борчӀанин абун, налъилъун гъосда тӀад гъоб лъугьунарин абун, дибирас гъов нафакъа кьезе кколев чи рикӀкӀад вукӀиналъе гӀоло, яги гъос кьеларин абун нафакъа, гьединан нахъе чӀваялдалъун, дибирас налъи абун босизе босун кьунанани, гьеб мехалъ лъугьунин абун гъосда тӀад гъоб налъилъун. Гьединго нехеца цӀалана гӀажизав чи вугонани, балугъалде вахарав гӀакъилав, гьесул эбел-эмен ругонани, гьесие нафакъа кьезе гьесул инсуда тӀалъулин абун. Гьединго нехеца цӀалана щив чи вугонани, ай щив бечедав чи вугонани, жиндие хӀажатал чагӀи ругонани, нафакъа кьеялде хӀажатал чагӀи, эбел-эмен руго, гьединго лъимал руго, руччаби руго, гъосда хӀалги кӀолеб гьечӀонани, киназего гӀун нафакъа кьезе, гъос цин жиндирго нафс цебе абилин абун, цинги ункъо чӀужу йигонаниги, гъой чӀужу цеяйилин абун, цинги гӀагарал, цинги гӀагарал. Дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана ун битӀараб бугин абун, гъосие ратанани, ай дов бечедав чиясе ругонани эбелги, эменги, гьитӀинав васги, кӀудияв васги, гъос гъодинан гӀунгутӀиялдалъун нафакъа кьейи, гъос цин цеве авилин абун, гьитӀинав вас, цинги эбел, цинги эмен, цинги кӀудияв вас цеве гьавилин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: ويجب على أم إرضاع ولدها اللبأ وهو اللبن أول الولادة. Эбелалда тӀадаб бугила жинца жиндир лъимералда хахизабизе гъоб цӀорахьин абула нехеца. Гьеб цӀорахь бугила лъимер гьабураб мехалъ началалда, авалалда жиб бачӀунеб рахь. Гьеле гьеб рахь хахизабизе эбелалда тӀадаб бугила жиндир лъимералда, щегорехи, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, лъимералъ жинца гӀумру гьабулареб букӀиналъе гӀолойила гӀемерисеб куц хал гьабун, гьеб цӀорахьги гьечӀогун, яги гъоб лъимер къуватаблъун лъугьунареб букӀиналъе гӀоло, гьединго жиндир гӀурцӀи бижин, гъоб лъимадул къуватаблъун букӀунареб букӀиналъе гӀоло. Гьелъе гӀоло гъоб цӀорахь хахизабизе эбелалда тӀадаб бугила жиндир лъимералда. ومدته يسيرة وقيل يقدر بثلاثة أيام وقيل سبعة. Гъоб цӀорахьалъул заман дагьаб заман букӀунила, дагьаб заман букӀунила гъолъул. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго гъоб цӀорахьалъе къадар, ай заман чӀезабулин абун лъабго къоялдалъун. Цоги загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго анкьго къо бугин абун. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго мугъчӀвай гьабулеб рагӀи бугин абун, гъоб цӀорахьалъе къадар заман чӀезабиялъулъ руссунин абун, лъай хӀалбихьи бугеб агьлуялде, гъоб лъалеб агьлуялде руссунин абун, чан къоялъ гъоб цӀорахь букӀунеб абун. ثم بعده إن لم توجد إلا هي أو أجنبية وجب إرضاعه على من وجدت. Цинги гъоб цӀорахь хахизеги гьабун хадусан, гъоб лъимер хахизе гъолъул эбел горонани ятичӀонанани, яги ажнабияй чияр чӀужу горонани ятичӀонанани, гъой ятарай чӀужуялда тӀадаб бугила гъоб лъимер хахизабизе. Эбел горонани ятичӀонани эбелалда тӀадаб букӀуна, ажнабияй чияр чӀужу горонани ятичӀонани чияр чӀужуялда тӀадаб букӀунила. Гьединан ятарай чӀужуялда тӀадаб букӀунила гъоб цӀораг хахизабун хадусан лъимер хахизабизе. ولها طلب الأجرة ممن تلزمه مؤنته. Гъоб лъимер хахизабулей чӀужуялъе бегьулила эбел йикӀагъой яги чияр чӀужу йикӀагъой, жинца гъоб лъимадие нафакъа кьезе тӀалъулев чиясасан гъоб лъимер хахизабуралъухъ мухь тӀалаб гьабизе бегьулила. وإن وجدتا لم تجبر الأم خلية كانت أو في نكاح أبيه. Гъол кӀиялго ратананани лъимер хахизабизе, чияр чӀужуги йиго, эбелги йиго. Гьел кӀиялго ратананани, эбелалда хӀалабуларила гъоб лъимер хахизабейин абун. ХӀалабуларила, гъой эбел жий йикӀайила росасдаса гӀицӀалъун, яги гъоб лъимадул инсул никахӀалда, ай чӀужулъун йикӀиналда йикӀайила гъой, батӀалъи гьечӀила. Эбелги йигонани лъимер хахизабизе, чияр чӀужуги йигонани, гьеб мехалъ эбелалда хӀалабуларила гъоб лъимер дуца хахайин абун. فإن رغبت في إرضاعه فليس لأبيه منعها إلا إن طلبت فوق أجرة المثل. Цингийила эбелалъул хьул лъунанани гъоб жиндир лъимер хахизабизе, гъоб цӀорахьги хахизабун хадусан. Цинги гъоб лъимадул инсуе гьечӀила жинца гъой нахъе чӀвазе, ай эбел гъоб лъимер хахизабиялдаса нахъе чӀвазе бегьуларила инсуе, гъой эбелалъ тӀалаб гьабураб мехалъни хутӀун, росулъ гӀадат бихьараб мухьалдаса тӀадехун. Росулъ гӀадат бихьараб мухь бугонани, мисалалъе босун, лъимер хахизабуралъухъ 1000 гъурущ, гъолъ тӀаде цӀикӀкӀун тӀалаб гьабулеб бугонани, гьеб мехалъ гуронани инсуе нахъе чӀвазе бегьуларила гъой эбел жиндирго лъимер хахизе гьабиялдаса. وعلى أب أجرة مثل لأم لإرضاع ولدها حيث لا متبرع بالرضاع وكم متبرع راض بما رضيت. Инсуда тӀадаб букӀунила росулъ гӀадат бихьараб мухьалда рехьараб кьезе эбелалъе гъоб лъимадул жиндирго лъимер хахизабиялъе гӀоло. Кида гъоб киридахъ Аллагьасе гӀоло гъоб лъимер хахизабулев чи гьечӀонанани, ай эбелалъул хьул лъолеб бугонани, гъоб лъимер хахизе гьабизе, гъолъ росулъ гӀадат бихьараб мухьалда рехьараб тӀалабги гьабунанани, гьелъие жаваб гьабунани гъов инсуца гъоб лъимадул, гьеб мехалъ тӀадаб букӀунила гъоб мухь кьезе инсуда. Амма шартӀ бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гъоб лъимер хахизабизе Аллагьасе гӀоло киридахъ чи ватунгутӀи. Ватананани, гъолъухъа гъоб мухь бахъилин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гъолъ гъоб лъимер Аллагьасе гӀоло хахулеб гьечӀонанани. Цинги гъолъухъаги бахъун Аллагьасе гӀоло гъоб лъимер хахарай чӀужуялъухъе кьелила. Гьединго гъоб лъимер хахизабизе Аллагьасе гӀоло разияй чӀужуялда рехьон йикӀунила гьей чӀужуги, жий разияй йигонани, гъой эбел разияй гореб жоялда. Ай эбел разияб гореб жоялда щечӀеб мухьалда. Эбел рази йиго росулъ гӀадат бихьараб мухь кьеялда жинца гъоб жиндир лъимер хахизабиялда. Амма цогидай йиго гъоб эбелалъ тӀалаб гьабуралда щечӀеб мухь кьеялда. Ай росулъ гӀадат бихьараб мухьалда щечӀеб, гъолдаса дагьаб мухь кьеялда рази йигонани, гьей чӀужуги гъой Аллагьасе гӀоло киридахъ лъимер хахизабиялда разилъулей чӀужуялда рехьон йикӀунила. فصل: والأولى بالحضانة وهي تربية من لا يستقل إلى التمييز أم لم تتزوج بآخر. Лъимер хьихьиялъул хӀукмабазулъ бугеб баяналъул раздел, бутӀа бугила гьаб. Лъимер хьихьизе рекъарав чи, гьеб бугила лъимер хьихьи абураб жо, гьеб лъимадуе тарбия кьей, живго жиндаго чӀун бажарулареб гъо лъимер, жиб лъикӀабги квешабги батӀа бахъулеб соналде щвезегӀан. Гьелеб лъимер хьихьизе рекъарав чи гъолъул эбел йигила. Ай тарбиялъул магӀна ккола гъолъие гъоб лъикӀ абулеб жо гьабиялдалъун тарбия кьей, гьединго гъоб лъимер цӀунулеб жо гъолъие зарал кколеб жоялдаса. Черх чури букӀа, гъолъул ретӀел чури букӀа, гъолда нах бахи букӀа, киниялдалъун, кини бухьун, гьеб бичун, гьединаб куцалда тарбия кьезе рекъарав чи гъоб лъимадул эбел йигила, гъоб лъимер мумайизлъиялъул, ай лъикӀабги квешабги батӀа бахъиялъул соналде бахинегӀан. Гъой эбелги жий йигонани цогидав, ай гъоб лъимадул эмен гурев цогидав чиясе росасе инчӀей. Гьей йигила рекъарай гъоб лъимер хьихьизе. فأمهاتها، وإن علت فأب فأمهاته، فأخت فخالة فبنت أخت فبنت أخ فعمة. Цинги эбел гьечӀонанани гъоб лъимадул, цинги гъоб лъимер хьихьизе рекъарал руччаби эбелалъул эбелал ругила, кигӀан гъол эбелал тӀадегӀан ругонанигицин, ай эбелалъул эбел йикӀа, эбелалъул эбелалъул эбел йикӀа, гьединан кигӀан тӀадегӀан ругониги, эбелалъул эбелал ругила гъол лъимер хьихьизе рекъарал. Цинги гъол эбелалъул эбелал ратичӀонанани, цинги эмен вугила гъоб лъимер хьихьизе рекъарав чи. Цинги эменги гьечӀонанани, инсул эбелал ругила, цинги инсул эбелалги гьечӀонанани, гъоб лъимералъул яц йигила гъоб лъимер хьихьизе рекъарай. Цинги гъоб лъимадул яцги гьечӀонанани, лъимералъул эбелалъул яц йигила гъоб лъимер хьихьизе рекъарай. Эбелалъул яц гьечӀонанани, гъоб лъимадул яцалъул яс гьей йигила рекъарай. Цинги гьейги гьечӀонанани, гъоб лъимадул вацасул яс йигила гъоб лъимер хьихьизе рекъарай. Гьейги гьечӀонанани, инсул яц йигила гъоб лъимер хьихьизе рекъарай. والمميز إن افترق أبواه من النكاح كان عند من اختاره منهما. Гьанже гъоб лъимер жиб батананани, лъикӀабги квешабги батӀа бахъиялъул соналде бахараб, гъоб лъимадул эбел-эменги никахӀалдаса ратӀалъунги ругонанани, ай эбел-эмен цоцаздаса ратӀалъун ругонани, гъоб лъикӀабги квешабги батӀа бахъиялъул соналде бахараб лъимер букӀунила гьев чиясда аскӀов жинца тӀаса вищарав. Эбел-инсудасан щив гъолъ тӀаса вищун ватананиги, гъосда аскӀоб букӀунила гъоб лъимер. Щайилан абунани, хӀасанияб даражалде бахараб хӀадис аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьесул инсудаги гьесул эбелалдаги гьоркьоб гъоб лъимер ихтияралда толин абун тӀаса бищизе. ولأب اختير منع الأنثى لا الذكر زيارة الأم، ولا تمنع الأم عن زيارتها على العادة. Гьанже гъоб лъикӀабги квешабги батӀа бахъиялъул соналде бахараб лъимадуца эмен тӀаса вищанани жиб инсуда аскӀоб букӀинин абун. Цинги гъов инсуе бегьулела гъоб лъикӀабги квешабги батӀа бахъиялъул соналде бахараб лъимер яс йигонани, гъо яс нахъе чӀвазе эбелалде тӀаде зиярат гьабиялдаса. Эбел ячӀине телила, амма эбелалде тӀаде зиярат гьабизе яччачӀого йикӀине бегьулила, гъоб лъикӀабги квешабги батӀа бахъиялъул соналде бахараб лъимер яс йигонани гъов инсуца, эмен тӀаса вищун вугонани, амма вас вугонани, гъов нахъе чӀваларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ай эбелалде тӀаде зиярат гьабун иналдаса вас нахъе чӀваларила. Щайилан абунани, гъов жив хьвадичӀого вукӀина вас эбел-инсуе гӀакъуба гьабиялъулъ, гӀенеккунгутӀиялъулъ, гьединго гӀагархьи къотӀиялъулъги жив хьвадичӀого вукӀинейила. Гъов вас жив рекъаравги вугела эбелалдаса жив къватӀив вахъине, эбелалде тӀаде ине. Амма гъов эмен тӀаса вищараб мехалъ, лъикӀабги квешабги батӀа бахъиялъул соналде бахараб лъимадуца гъой ясги йигонани, гъолде тӀаде зиярат гьабун ячӀиналдаса инсуца эбел нахъе чӀваларила гӀадаталда гъой ячӀиналдаса, гӀадаталда ячӀине яччан телила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца нехер лъимадуе тарбия кьезе кӀвараб куцалда Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.